Abanye bayazibuza ingaba ze befikela ntoni apha emhlabeni kwasekuqaleni. Kaloku kunzima nesandla semfundweni, kunzima nokubuya nasekuhlaleni. Abanye behamba besifaka iintloko zabo beswela indawo yokuhlala. Andithethi ngaba baswela indawo yolala, kunzima nokunyakaza. Obu bomi bunzima kangaka. Obu bomi bunzima kangaka. Ndithi ujikela ngapha ubona abantu begcakamela ilanga beswela into yokwenza. Ithemba laphela, kwaphela nesakhono sokwenza. Obu bomi ndithi uzungoni uzungamusi. Hayi kunzima. Kunzima. Isithukuthezi nesiyazi nokungayazi into oyifunayo ubomi. Kwenza senzixa. Nokuhamba esitalatweni. Kuba uyowugilana nootsotsi kube ngathi udliwa ziinyosi. Uthi ujikela ngapha ubona oontanga bethu bethuthuzela, bephithizela, bephethisana bengabazali. Ujikela ngapha ubona oontanga bethu betyhalana bezilise umlilo. Ujikela ngapha ubona iintombi zime ezimotweni, ezindlini bengasezindleleni. Kaloku mntasekhaya kunzima ngeva, kunzima, kunzima, kunzima. Wena wenza ntoni ngobomi? Wena athini amanyathelo akho okuphelisa ubomi? Ndithi empumelelweni. Phakame usebenzisane nabantu basekuhlaleni. Suphela ithemba mntasekhaya, le ndebe ifikelele ekupheleni. Ngokwamna ndikhangela eyona ndawo incinane ebantwini. Ayikho nkulu kodwa mna ndingonela, ngokuba intliziyo yam ilithontsi ukujonga kwam kubonwa ngukhoboka. Ndihleli nje ndiyinkomo yonqumo, ukuphosa iliso sisono, ukuthetha lityala, ukucinga yingxabano. Yika nokubuyela ekhaya, umama wathi sala tyela bona ngoluntu. Bathi abahlali bona ndikuncamile okwenza uncamcuba, ngoba mna ndiyasiba apha kweli tyeli likafundela. Andinothi ndiyinkedama, ikhaya ndinalo iqhanthalo olundisolayo. Endlini emane bendizamela izingxungxo nabo ndimane ndisithi themba kuqala. Eyam intliziyo yindlu yentlungu, likhaya losizi, yakhiwe ngeendonga zongxunguphalo. Ukuqala kwam entilongweni kundimoshela ubomi. Undibona ndibhokobhoko ndinjena ndizele ngamanxeba, andithembakali, andithenjwa nalilitye eli lembala. Ndimane ndizithandabuza nokuba ndisekhona na, sayaphi na izinyanya. Ukuphalaza kwam indlela ebantwini suka ndibe ngundaba uba bebelihlaba ngamazwi athi ungalikhuphi ibanzi entilongweni, kodwa intilongo asoze ikhuphe engqondweni yebanzi. Suka xa ndiyokhala phambi kwetempile bandigxotha abafundisi. Suka xa ndiyotya amafutha ebuhlanti andigxotha amaxhego. Suka xa ndiyofuna imisebenzi zindigxotha imanejala. Eyam imizamo ayindawo, sendazixolela, ndazixelela, izithukuthuku zenza ndiphelele ebudeni.